Олимпиадаҕа кыттыыны ылыахтаах Россия чэпчэки атлетикаҕа сүүмэрдэммит хамаандатын бүтүннүү уһулар туһунан айдааны аан дойду таһымыгар ырыталлар. Ол курдук кимтэн даҕаны тутулуга суох үлэлиир. Аан дойдутааҕы допинг утары ааҕыныстыба Россия хамаандатын допиҥҥа 2015 сылтан ыла уорбалаан соторутааҕыта Олимпийскай комитетка хамаанданы Олимпиадаттан уһулар туһунан этии киллэрбитэ. ВАДА маннык быһаарыыны Сочи Олимпиадатыгар кыттыыны ылбыт Россия спортсменнарын допинг пробалара уларыйбытыттан сылтаан түмүккэ кэллэ. Россия атлеттарын Олимпиадаҕа кытыннарар туһунан быһаарыы ылыллыан биир күн иннэ Россията Олимпийскай комитет 317 спортсментан турар хамаандатын хомуйан бэлэмнэрин биллэрбиттэрэ. Мантан 68-һа чэпчэки атлетикаҕа кыттар. Эрэл кыыма чэппиэр күн умулунна. Лозаннатааҕы арбитражнай суут Россия Олимпийскай комитетин ирдэбилигэр аккаастаата. Итиэннэ чэпчэки атлетика бүтүн аан дойду федерациятын спортсменнарын Олимпиадаттан уонна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилэртэн туоратар туһунан быһаарытын күүһүгэр хаалларда. Онон Саха сирин чиэһин көмүскүөхтээх кыыспыт уһун дистанцияҕа сүүрэр сүүрэр Сардана Трофимова Олимпиадаҕа барбат буола. Бу туһунан бэйэтин инстаграмыгар Сардана бугурдук Хомойуох иһин үллэстэр. Риоҕа буолар Олимпиадаҕа сүүрбэт буоллум. Олорон олох манан бүппэт. Өскөтүн Риоҕа сүүрдүбэтэх буоллахтарына Токиоҕа буолар Олимпиадаҕа хайаатар да сүүрүөм диэн эрэнэбин. Ким миигин өйөөбүт доҕотторбор барҕа махтал, мин күүстээх саха норуотун оҕотобун, онон барытын тулуйуом диэн эрэннэрэбин. Онон Олимпиадаҕа республикабыт чиһин боксаҕа Василий Егоров, көҥүл тустууга Виктор Лебедев, Казахстан командаттан Аял Лазарев, итини сэргэ Паралимпиадаҕа оҕунан тыга Степанида Артахинова, пауэрлифтиҥҥа Владимир Балынец, харбааһыҥҥа Анастасия Диодорова уонна волейболга Алена Дмитриева кыттыыны ылыахтара. Вася Егоров уже 31 чыгылаҕа айанныыр Рио-де-Жанейро онно членнэр уонна бэһис сылыттан уже кинилэр күрэхтэһиилэрэ аҕаладар. Оттон Витя Лебедевтаах буолла бу барар боппуруостар төрдүс алтыс чыгыла билеттэрин оҥоро сылдьаллар. Ол онно Сан-Паулуга бараннар икки неделя сборданаллар. Онтон дьэ 15 сылыттан Олимпийскай деревняҕа Рио-де-Жанейро киириэхтээхтэр. Оннук бэлэм оннук. Аял Лазарев буоллаҕына иккис чыгыла уже эмиэ Бразилия көтөр. Хасыҥыттан заявка полностью бүтэр. Олимпиадаҕа командалар киириилэригэр хомойуох иһин биһи Сардаана түөрт сылдьан барантан билигин буолла бэслиэни эрэл диэн этэллэрин хассын буоллаҕына Россия сборнайын бүтүн командатын Олимпиада киирэрин киирбэттэрин МОК исполкома быһаарар. Бэлиэтээн эттэххэ, Рио-де-Жанейроҕа буолар Олимпиаданы 2007 сыллаахха быһаарбыттара. Манна Азербайджан, Катар, Испания, Чехия, Токио, Америка холбоһуктаах штата уонна Россияттан Санкт-Петербург куорат сайаапка түһэрбиттэрэ. Куоластааһын түмүгүнэн үһүс раунд кэннэ Рио 66 куолаһы ылан Олимпиаданы ыытар чиэскэ тиксибитэ. Атырдьах ыйын 5 күнүгэр арыллар Олимпийскай оонньуу уотун муус устар 21 күнүгэр Олимпияҕа сахпыттара. Ол кэнниттэн аҕыс күн устата Грецияҕа уоту илдьэ сылдьыбыттара. Ыам ыйын үс күнүгэр биирдэ Олимпиада уота Бразилияны булбута. Былаан быһыытынан эстафета уота 300 куораты кэрийэҕэ. Олимпиаданы арыйыыга уопсай 127 мөлүйүөн реалы барыахтара, ол аата 32 мөлүйүөн доллар. Бу сыыппара Лондоҥҥа буолан ааспыт Олимпиада арыллыытыттан кыра. 2012 сылга 403 мөлүйүөн доллары ороскуоттаабыттара. Бэлиэтээн эттэххэ, норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпийскай комитет 121 мөлүйүөн доллар бюджетыгар ороскуоттаах олорор. Онтон Олимпиаданы тэрийиигэ уопсайа 12 миллиард доллартан тахсаны бараатылар. Манна сүрүннээн спортивнай объектэри тутуу уонна инфраструктураны тупсарыыга туһаныллар. Олимпийскай оонньууну аан дойду үрдүнэн Бөһөн саамай улахан стадион иһигэр киирэр Маракана стадиоҥҥа ыытыахтара. Уопсайа 73 тыһыынча киһи биир кэмҥэ олорон эрэ көрүөн сөп. Стадиоҥҥа 17 лифтаах, 12 эскалатордаах, 60 кафе баар. Олимпиаданы арыйыыга 396 прожектор үлэлиэҕэ уонна 360 камера устуохтаах. Олимпийскай оонньууну көрөргө барыта 7,5 мөлүйүөн билет атыыланыахтаах, мантан 60 бырыһыана атыыга баран турар. Быһа холоон Олимпиадаҕа 1 мөлүйүөн турист Риоҕа тиийиэхтээх.